asisindiswa siphuma ekukumaneni singena ekukumkaneni. Amen. Njengoba singene ke ngokukumkani kufuneka siqiniseke ukuba ubomi bethu sibudedicated kubo obukumkani singene kubo. Haleluya. Amen. Ke bazalwane nali ke izwi lethu lanamhlanje. Izwi lethu eliveza into yokuthi noba ngathiwa umuntu ulunge kangakanani, noba ngathiwa zinhle kanjani izinto azenza nabantu, kodwa xa ungathanga uzalwe kabusha soze ungene umkwane wamazulu. Haleluya. Amen. Ngamanye amazwi xa ungayamkelanga inkosi uYesu Kristu awusoze uye ezulwini, ngoba eyona sono sakho sokuqala sisungayamkeli inkosi uYesu Kristu. Haleluya. Amen. Ngamanye amazwi iyona yabona njengoba sisindisiwe, njengoba singabantu siphila kulo mhlaba, more especially ke thina abantu be-Gentiles, thina abantu be-Gentiles abangasukeyo ku-Abraham ngozalwa senyameni, inyanzelekile uba sizalwe ngokusha. Haleluya. Amen. Ngoba lokho thina sisuka kumnombo apho besikhonza khona izithixo, apho bokufuna ukuba thina sadedicatelwa ezintweni. Haleluya. Amen. Senza iminqophiso nezithixo. Haleluya. Amen. Kodwa ke ngoku into efuneka ngoxa sisuka ke ngoku sisindiswe samkela inkosi Yesu Kristu, sizalwe ngokusha. Ngoba ukuzalwa kabusha akuyonto nje yeshuwa leyo kuthiwa hayi ke ndizelwe ngobusha, funeka nizalwe ngobusha. Uqalwa phansi, ushintshe izenzo zakho, ushintshe indlela ocinga ngayo, ushintshe ihambo yakho, yonke into yakho ishintshe. Ungasathi sowusithi uzelwe kabusha uphinde futhi ufane nabantu abangakholwayo. Utsho sithi uzelwe kabusha uphinde futhi ube usaphila laa mpilo ubukade uyiphila ngela xesha ubungekazalwa kabusha. Haleluya. Ngoba xa kuthethwa ngokuzalwa kabusha funeke kokuqala kushintshwe i-state of mind sakho, ucinge ngenye indlela. Haleluya. Ungasacinga ngale ndlela ubukade ucinga ngayo. Yabona xa abantu besithi hayi abantu basinziweyo engathi anangqondo kakuhle, ingxaki yabo yilento uba bashintshile, abasacingi ngale ndlela yezazithixo bekade bededicatelwe kuzo. Haleluya. Sebecinga ngendlela lena uThixo afuna abantu bacinge ngayo. Haleluya. Ngoba if ever usenza izinto zakho usenza awukayamkela inkosi Yesu Kristu, noba ungathiwa uneminyaka ukholwa, noba ungathiwa ubizwa ngoba ngubhishophi, noba ungathiwa ubizwa ngompostile, noba ungathiwa ubizwa ngophophu, noba ungathiwa ubizwa ngobani, kodwa uba yamkelanga inkosi Yesu Kristu soze ungene ebukweni bamazulu. Haleluya. Ngoba kufuneka yona yedwa indlela esa umuntu ezulwini. Siyabona singasho nesithi hayi ke simbize igama, simbize, kufuneka umamkele abe inkosi nomsindisi wobomi bakho. Ngamanye amazwi ngokuxasela into emamkele waba inkosi nomsindisi wobomi bakho, ushintshe ngokushintsha indlela onxiba ngayo. Ungasanxiba okwehlabathi, ushintshe indlela onxiba ngayo. Kushintshe nendlela ozibona ngayo izinto, nendlela odla ngayo. Ungasatya yonke into. Haleluya. Ngoba ngoku uzelwe kabusha, uzelwe ngembewu engenakonakala, izwi likaThixo. Haleluya. Ngoku uyindlalifa yasezulwini. Njengoba uyindlalifa yasezulwini, kufuneka ngoku wazi uba uthi ngowulapha emhlabeni kodwa uphila impilo yasezulwini ngowulapha emhlabeni. Haleluya. Ubabone bebhiyoza kumapolitiki, ubabone besiya emabaleni, ubabone besiya kuzo zonke imbutho, wena ungayi ngoba vele awusabhilonga apha, wena ubhilonga ezulwini. Haleluya. Eyakho into ohlanganyela kuyo yinto apho lizophakanyiswa khona igama lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Lingangaphakanyiswa igama lenkosi uYesu Kristu lapho awusayi lapho. Awukwazi ke uthi ngoku sosithi uzelwe kabusha uphinde futhi ubonakale nako sosiya emibhiyozweni, sosiya kwi-cultural festival, uyahamba uye kwizicathamiya, uyahamba koomasikande, zonke uye kwezo ndawo ezo. Awusavumelekanga uyahamba uyobhushiza elwandle, awusavumelekanga uba uyahambe uye kwezo zinto ezo, ngoba losozelwe kabusha, ingqondo yakho ayisekho kulo mhlaba, seyisofokase ezulwini. Haleluya. Ngoba ithi inkosi Yesu xa ithanda, ithi ifundisa ngomthandazo, ithi
abantu mabathi bawo wethu wasezulwini malihlonishwe igama lakho, ubukumkani bakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe ezulwini. Haleluya. Ngamanye amazwi abantu abasemhlabeni mabaphile lempilo iphile ezulwini. Haleluya. Bangalandeli izinto zomhlaba, bangalandeli izinto zehlabathi, ngoba ingxaki esinayo ngoku inkonzo zininzi kodwa abantu abaguquki. Haleluya. Ngoba ingxaki abantu abazalwanga ngokusha, kushitshe ingqondo zabo, noba yasho ngomlomo, bakonfesa ngomlomo uthi basindisiwe, kodwa ingqondo zabo azikasindiswa ngoba basaphila, basanxiba, basenza ezaa zinto babekade bezenza ngela xesha bengasindiswa. Haleluya. Ngamanye ke amazwi kufuneka uba each and everyone, wonke umntu ophilayo kulo mhlaba makazi uba wamkela inkosi uYesu Kristu, emveni kokushintshe impilo yakhe, azazi kahle uba uqalwe phansi, azazi kahle uba akasazuphinda futhi abe enze amasiko bekade ewenza, akasazuphinda futhi aphinde futhi abe yinxalenye yabantu abenza amasiko bekade wenza. Ngoku yena sefana nomntu oyintlanga kwaba bantu benza amasiko, sefana noba ngumntu wasemzini, ngoba akasekho pha, waphinde waqalwa phansi, wazalwa, ingqondo yakhe isezulwini. Haleluya. Ngoba ubukumkani balapha emhlabeni bophelela ezogweni, kodwa ubukumkani basezulwini bophelela ezulwini. If ever ke wena awungenanga ebukumkanini bukaThixo, uba ungenanga ebukumkani bukaThixo, uzophelela esihogweni kuba nabantu abasebukumkani basemhlabeni. Zonke iikumkani ezikhona, bonke oopresident abakhona, bonke ikusasa labo lisesihogweni if abaguquki. Haleluya. Ngoba ubukumkani balo mhlaba, ubukumkani bukaSathane, ulawulwa nguSathane, njengoba lisisho iBhayibhile isithi umhlaba, ihlabathi lonke lilele kongendawo, athi abantwana behlabathi balawulwa nguSathane. Haleluya. Ngamanye amazwi njengoba sibona lo mhlaba, sibona nje zonke ezi business ezinkulu nabantu banemali, imosi yabo le mali banayo bayifumene kuSathane. Haleluya. Ngamanye amazwi njengoba siphila kulo mhlaba, it's a must uba each and everyone asindiswe, ukwenzela uba abe siyaguquka, alahle indlela onxiba, alahle indlela enza ngayo, alahle ikharacter yakhe, azi uba abe nekharacter entsha. Haleluya. Ezokwazi uba imse ezulwini, ngoba kulilize uba uye enkonzweni kodwa ube ungazuya ezulwini. Haleluya. Kulilize ngoba lokhu iyona nto siyiyele enkonzweni kuba masenze le nto uThixo ayifunayo kwenzela uba siye ezulwini. Haleluya. Lesine khona ke sifuna uba inkosi uYesu ithetha noNikodima. uNikodima uyafika, inkosi yebikade ishumayela, ibikade isenza nemimangaliso. uNikodima wayiqonda le nto uba ngeke akekho umntu ongasuke kuThixo angenza ezinto. Wasuka uNikodima waya ebusuku kuye. Xa ifika ebusuku wathi, mfundisi, ngoba ndiyazi uba usuke ezulwini, akekho umntu ongenza ezinto ezinjena engasuki kuThixo, engasuki ezulwini. Wathi lapha sifuna khona uthi ke ngoku inkosi Yesu, yabona umntu engathange azalwe ngokusha ngeke abubone ubukumkani bamazulu. Yabona ke ngoku, yabona lo gama lo gama lithi engathanga azalwe ubusha ngeke akubone ubukumkani bamazulu. Yabona ithi ke ngoku uNikodima imxake le nto uba ngoba uyaqala ukuva le language yokushumayela, le ndlela yokushumayela. Uthi umntu angaphinda kanjani athi semdala aphinde ezalweni? Uthi umntu engazalwanga ngamanzi nangomoya ngeke akubone. Ngamanye amazwi umntu funeka azi uba abhaptizwe abesamkela umoya ongcwele. Haleluya. Ngoba ibhaptizim nomoya ongcwele ziyahambisana. Haleluya. Ukuba somamkela umoya ongcwele ushoda ngokubhaptizwa, uba sowubhaptiziwe ushoda ngomoya ongcwele. Haleluya. Ezinto azikwazi kwehlukana, ngoba yabona
uthi uPawulos uyafika kubafundi bakaYohane. Xa ifika kubafundi bakaYohane ufika uyababuza uba nake namamkela na umoya ongcwele. Bathi bona asizange sive nokuva uba kukhona umoya ongcwele. Ke ngoku uPawulos abona uba yabona ke bangangamazi umoya ongcwele. It means nobhaptizo olubabhaptize ngalo lolurongo. Haleluya. Amen. Ngoba if bebemazi umoya ongcwele ebezokwazi ukuthi no ushuthi babhaptizwa. Haleluya. Amen. Abuze ngoba kanti nabhaptizwa koluphi ubhaptizo, ngoba xa ubhaptizwa uphinde sibe samkela umoya ongcwele. Nabhaptizwa koluphi ubhaptizo? Athi thina sabhaptizwa ngobhaptizo lukaYohane. Haleluya. Njengoba ebhaptizwa ngobhaptizo lukaYohane, uthi hayi nina nabhaptizwa nibhaptizelwa inguquko, nibhaptizwa ekwinguquko, nabhaptizelwa i-repentance. Kanti ngoku njengoba sesikumoya ongcwele, ngoku sekukhona umoya ongcwele, wonke umuntu uzofuna amkela umoya ongcwele, asabhaptizeli i-repentance, sesibhaptizela uxolelo lwezono. Haleluya. Futhi sibhaptizeli emagameni amathathu, sibhaptiza egameni elinye, egameni lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Yabona ke bazalwane, yiyona nto efunekayo leyo kakhulu. Yiyona nto efuneka siyazi uba ithi funeka wazi uba umoya ongcwele nobaptism ziyahambisana. Haleluya. Uthi inkosi Yesu ungakhange uzalwe ngomoya uphinde uzalwe nangamanzi. Haleluya. Loo nto leke ngoku iyacacisa kakuhle uba xa ugubhaptizwa wamkela umoya ongcwele. Haleluya. Ike yathi ke kwigeme eshumayela kwaCornelius uPetros, uthi xa ishumayela phaa kwaCornelius, abantu wathi sashumayela nje behlelwa ngumoya ongcwele. Wathi uPetros, yabona ke ngoku aba bantu sebehlelwe ngumoya ongcwele, kodwa njengoba sebehlelwe ngumoya ongcwele bashoka ngantoni? Ngebhaptism egameni lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Emveni koko babhaptizwa egameni lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Uthi ke xa isitsho uthi njengoba abantu sebemkele umoya ongcwele ngale ndlela nathi samkele ngayo, ba yintoni ke ngoku ngubani ongala namanzi ukuba babhaptizwe egameni lenkosi Yesu Kristu? Haleluya. Ngamanye amazwi njengoba isithi inkosi Yesu ungazalwanga ngamanzi nangomoya ongcwele, iyayazi uba kule dispensation ezayo, i-dispensation kamoya ongcwele, lapho zasebenza khona umoya ongcwele negama lenkosi Yesu Kristu. Haleluya. Ke bazalwane, that is why njengoba siphila kweli xesha siphila kulo, kufuneka uba wazi uba ngoba sabhaptiza amagama amathathu, sesibhaptiza egameni elinye. Yonke into esiyenzayo siyenza egameni elegama lenkosi Yesu Kristu, lolodwa elinikwa amandla ezulwini, ilolodwa elinikwa amandla emhlabeni, ilolodwa elinamandla kuyo yonke amadolo ayaguqa. Ayikho into esiyenzayo siyenzela kwelinye igama, yonke into esiyenzayo siyenzela egameni lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Senze egameni lenkosi Yesu Kristu. Ayikho nanye into ofuna uba siyayenza, noba siyathandaza, sibulela ukudla, siyahlabelela, senze yonke into siyenza egameni lenkosi Yesu Kristu, singama ngenyawo zethu. Yabona sikwixesha ke lokugqibela, ixesha lapho kufuneka uba sihlale kwimfundiso zenkosi Yesu Kristu, sihlale kwimfundiso zabapostile, sithandaza, kwenzela uba nani na ngoku lingakhali ixilongo ibuye inkosi Yesu Kristu. Ngicela sivule amehlo ke sithandaze. Babona amandla, Nkosi yamakhosi, Jehova onamandla wonke, inkosi yami ngeyesu Kristu, wena Thixo namandla, uyaphila, uNkulunkulu namandla, uyaphila, mangakeba lukhona, uyaphila, Jehova osindisayo, uyaphila, nyanga lemihla, maxawa uyakhawuleza,
Ubana ke Nkosi onjengawe Thixo namandla. uNkulunkulu wethu osezulwini siyabulela ke Thixo namandla ngezi lakho my Father, siyabonga ke Thixo namandla ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela ke Thixo namandla my Father, xa siphumayo ke Thixo namandla iba nathi ke uNkulunkulu namandla my Father, Thixo namandla Nkosi yamakhosi. Uma sifika kwazendlini zethu sibe uNkulunkulu namandla simeditate nawe Thixo namandla egameni lenkosi enguYesu Kristu ndiyathandaza. Amen. Akwabo ufefe nobodleka moya ingcwele kungahlala kujona phakathi. Amen. Amen.